chini Ata Chandra Reang bo, bono bo hambai rinai, tei joto dignitaries chini respected sir song, jara daiso achukjak, nongno joto no paiphlaiya hambai, tini no naithok pandano chwngno logi rwmani bagwi ang sak baithang tei Korbuk AD block ni wngwi nongno joto sir songno belai belai khe hambai, tai hambai rwnai, joto o hall o naithotok khe achukjak chini SSC bai song tai o local ni joto o para amchaini, o phaimanta phainai rokno nongno bo belai belai khe hambai rwnai, tai hambai rwnai tini no program no grand success hai khe naithotok khe songchanai chini TRP and PTG department ni tai chini RD department ni chini executive ni entire team songno bo hambai rwnai tini no program no naithotok khai songchamani bagwi. To chwng jemon chini sir song sai thangbai kheno chwng ma maninai, tamni hinkhe je o tini no jate ek bosor ni pore chini sir song taisa phaiwi jate class kwbai tala bokhokjak, bokhokjak hai khe mankha khe, mane chini jara chwng oro local tongnai, jara chwng o elaka o tongnai chini nok manwnai, tamni hinkhe chwng o naithotok nokno chwng tangna thangkhe bwswk poriman rang nang, abo chwng jotono sai mano. Amoino sorkarni jinis ya twi khai chini sir song samai kheno chwng naithotok khaiwi chini discipline bai khaiwi jate oro ni chwng jotono ekota babe tong hwnwi hinjani jate khe o nokno bo jahate ek bosor bisingo maintenance khaina nangya jat khaiwi chwng naithotok khaiwi borok samai kheno palon khainai. To hambai rwphinai haino haino sir songno tini bai mo bai khe chwng chini sir Sukla Charan Noatia je bini department ni hoite chwng Korbuk AD block ni bisingo BDO barmo MDC third time ni bagwi bibhinno location jaga third time ni bagwi, third time chwng rukdon khai tongo. Agami dino bo chwng tai tin charta sudu ani Korbuk AD block bisingo, ani Korbuk AD block bisingo tai tin charta rukdon khaina thang tongo. Omo joto chini oro respected chini local netritwo, chini MLA hoite, tai chini jera o department ni naikolwi tongnai joto chini chairman hoite, tai chini minister hoite, chwng jotoni chaitokmung, tai chini jotoni saktharmung baino chwng mana thang tongo, ambaino chwng sak sak bo chwng ma saktharnai, chwng bo jekunu bibhinno political party khlai mano, jekunu chini naharmung bangkhe chwng gorib bongso borokno chwng gana o bachaui development ni digio aguk thangnai abo jotoni no chini naharmung. To kok kwcharwi no ani kok samani oro no pairwkha, joto phaimanjak phainai chini sir song hoite jara daiso yang achuknai chini joto phaimanjak phainai rok haino haino rokno paiphlaiya hambai yapharwi ani kok samani oro pairwkha, tini ni program bo oro no bwthakjak. Bari khe baksa ha. Tini bo jati phuru bo panda. RP and PTG department ni chubachu bai, bishes khlaiwi PM Janman ni scheme 2023 o Pradhan Mantri abo launch khlaio. PTG department ni bisingtwi no a scheme no implement khlainani bagwi. Age PTG department ni central government ni rang phaio. 2023 o PM Janman launch khaimani pore wngkha khe rajyo ni prai 11 department, state ni 11 component department samung khlaio. O 11 component department ni bisingo PTG department wngkha MPC, Multi Purpose Community Center ni sara Tripura o 50 ta swnamnani bagwi abo PTG department fund mankha, hwnkhe bono chwng RD department o fund rohorwi RD department o construction khlaiwi sara Tripura o chwng prai 30 ta ni saka o chwng udbodhon khlai paikha. Abo Pradhan Mantri bo virtual program ni bisingtwi inauguration khlaijak tongo. Tini hwnkha khe chwng kwtal khlaiwi Korbuk Assembly Constituency ni bisingo chwng Gunadon para o oro chini Reang community tongnai rok prai duita para kao kaisa panchayat ni prai 1000 poribar ni saka borok oro jaga o tongo. Borok ni o elaka ni bagwi o MPC abo swnamjakmani bono chwng tini officially babe chwng dogram chagwi rwkha. Chini MLA saheb tongo, Korbuk Bidhan Sabha ni chini ata, Santi Bazar Assembly Constituency ni MLA hai khe ba ARP and PTG department ni rajya level ni, state level ni bo kaisa committee ni sodosyo, tei chini Joint Director Chandra Reang bo tongo, tei chini oro local DAC chairman, local different political party ni chini representative rok tongo. Bishes khlai abo tinta assembly constituency ni border khlaio. Santi Bazar bai Korbuk ni border bo khlaio. Tei Korbuk bai Julaibari assembly constituency ni border bo khlaio. Hwnkhe abo belai, tamo hin belai naithothok jaga. O parani bororok agami dino o multipurpose community center mamani bai oboni bisingtwi onek samung khlainani bagwi abo opportunity tongnai. Obo nini 100 ta, ekeba 100 ni saka phano open conference hall tongo, oro meeting khlai manai, SHG group rok meeting khlai manai, different department ni officer rok ni oro training center khlai manai, tei society ni jara somajpoti rok tongnai rok oro meeting khlai manai, tei other political party rok ni chikon mikon program bo haino oro jaga o khlainani abo scope. Aboni bagwi sara Tripura o multipurpose 50 ta chwng manmani o chwng twrwk twrwk udbodhon khlaiwi sara Tripura o chwng je community ni purpose o project o community no chwng yapharwi rwnani bagwi chwng initiative nalaiwi. Hambai. Yang se phaidi. Nangya, nangya. Kaya. Okay. MLA saheb নাম আছে নি? আরে, আমার নাম না। O naithok nokno, ekebo o MPC no kwthar chati muchungwi tinini udbodhon khainai totha chini borom gwnang minister, chini Sir Sukla Charan Jamatia no bo paiphlaiya hambai. Hambai rwnai chini MLA borom gwnang Sanjoy Manik Tripura, hambai rwnai chini Joint Multipurpose Community Center abo chwng sanction mankha. Prottek Multipurpose Community Center khaiwi khlaijaknai. O 50 ta ni bisingo long তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। আহা, লং তরাই বেস্ট।